Hola, yo soy Geo y voy a acompañarte en esta pausa consciente. Te guiaré hacia un estado de serenidad y descarga mental. Ahora, escucha mi voz y comienza a respirar lenta y profundamente. Y mientras escuchas mi voz, puedes simplemente permanecer como estás. Tu postura se acomoda por sí misma y tus pensamientos pueden seguir su propio ritmo. Este es un espacio donde el día puede detenerse, sin ser analizado, sin ser evaluado, sin necesidad de entenderlo todo. Tal vez ha sido un día largo, o tal vez simplemente intenso, lleno de estímulos, de información, de decisiones. Y ahora, este momento puede permanecer simple, tal como está. Solo presencia. Permite que este espacio exista como un intervalo, como una pausa natural entre lo que ya ocurrió y lo que vendrá después. Sin expectativas, sin objetivos. Tu mente consciente puede escuchar, seguir el ritmo de las palabras, mientras otra parte, más profunda, empieza a acomodarse de forma automática. Esa parte reconoce cuando algo puede cerrarse, cuando es momento de soltar y cuando un proceso ha terminado. Puedes permitir que cualquier sensación aparezca naturalmente. Este proceso es natural, solo se permite y comienza exactamente donde estás ahora. Continúa respirando, suave y lentamente, sin cambiar el ritmo, sin imponer nada. El aire entra, el aire sale, y con cada exhalación algo puede liberarse. Tal vez los hombros descienden un poco. Tal vez el cuello se siente un poco más libre. Tal vez la mandíbula deja de sostener tensión. Sin comprobarlo, el cuerpo sabe cómo responder cuando se le da permiso. Mientras el cuerpo se acomoda, la mente puede empezar a soltar capas. Los pensamientos activos del día pueden empezar a quedar en segundo plano, de forma natural. Mientras este momento toma su lugar, imágenes, frases internas, tareas pendientes pueden tomar distancia, como si se colocaran un poco más lejos, dejando espacio entre ellos y tu mente consciente. Ese espacio se crea sin esfuerzo. Aparece cuando se lo permites. Y a medida que aparece, algo dentro se vuelve más claro, más ordenado,
más tranquilo. Tu respiración continúa, tu cuerpo continúa y tu mente recuerda que puede descansar incluso estando despierta. Ahora imagina suavemente que tu mente es un espacio amplio. La mente se siente organizada, cada cosa en su lugar. Durante el día, muchas cosas se acumularon. Ideas, estímulos, responsabilidades. Y ahora, ese espacio tiene permiso para liberarse. La mente puede organizar lo que se retira primero. De manera automática, solo permite que aquello que ya cumplió su función encuentre salida. Cada vez que algo se retira, hay más amplitud, como si el aire circulara mejor, como si el silencio tuviera más lugar. Ese silencio se percibe como una pausa reparadora, y mientras más te permites estar ahí, más estable se vuelve. Es un estado relajante, tranquilo, disponible. Ahora imagina un gran lugar de organización, silencioso, preciso, eficiente. Durante el día, este lugar trabajó intensamente. Recibió información, emociones, decisiones, estímulos constantes. Todo fue almacenado temporalmente para su uso. Y ahora llega el momento de descarga. Forma parte del diseño natural de la mente y el descanso. Observa cómo el sistema se prepara. Las luces se suavizan. Los sonidos se atenúan. Ahora imagina, suavemente, existen conductos amplios, seguros, diseñados para liberar exceso. Uno a uno comienzan a activarse. Cierta información puede acomodarse en un nivel más profundo, cambiando de estado. Mientras la mente continúa organizándose, cada descarga libera capacidad. Cada liberación devuelve equilibrio. El sistema se regula y tú observas sin intervenir, sin supervisar, sin acelerar. El sistema sabe exactamente qué hacer. Tal vez aparecerá una sensación de alivio, tal vez de claridad, una calma estable o simplemente menos ruido. Todo es correcto, porque la descarga ocurre al ritmo adecuado para ti. Los conductos continúan su trabajo de forma constante, precisa, silenciosa. A medida que avanza, el espacio se siente más liviano, más ordenado, más disponible
todo lo relevante permanecerá accesible en su lugar adecuado. Solo lo que ya cumplió su función encuentra descanso. Cuando el proceso termine, los conductos se cierran lentamente, sin impacto, con precisión. El espacio quedará estable, equilibrado, con una sensación de ligereza, organizado. Y esa sensación puede reconocerse dentro de ti como una referencia interna, como un recuerdo corporal de cómo se siente soltar. Ahora permite que esa sensación de equilibrio se distribuya en la cabeza, en el pecho, en la respiración, sin sostenerla. Lo que se integra permanece sin esfuerzo. Al regresar al momento actual, en tu espacio, una parte de esta descarga ha quedado registrada como un punto interno al que puedes volver. Tu mente recuerda cómo soltar, tu cuerpo recuerda cómo regularse. Y cada vez que sea necesario, ese recuerdo estará disponible. Y ahora, si así lo deseas, puedes comenzar a regresar, sin prisa, suavemente, reconociendo que tus pensamientos son más ligeros. Puedes mover suavemente el cuerpo, notar el entorno, el espacio donde estás. Y cuando decidas abrir los ojos, puedes hacerlo desde este estado más claro, más liviano, más ordenado, porque descargar la mente es una transición natural, es prepararse para continuar con mayor equilibrio.